Kij tus qaib tus no na, tus kij muab tus peb noj peb tej ua los tham tsam tag kis, tag kis kij ho liam tias kij ob tug noob tshais tsis saib zoo tus kab nyiam thiab. Qhov koj mas kuv twb tsis hais, kuv ntshai tsam pliag tag kis muab peb khoom them. Tus tuag los tus no na. Yog tuam qaib yog tim no. Tab sis mas yog mus txog tim kuv, kuv tsis tua qaib. Yog nram no yog hlob nyuv. Kuv yog tus npaj noj. Hlais maj mam hlais maj mam hlais, tseem tshav liab vog rau thaum kij nws qhov pwj xov ntawd. Neeg, ntshe yog no poj niam ho tsis qoom xwb lawm. Cov no ces ntshai dab tsi ib teg yeej tuag lawm. Ib teg tuag lawm ces tso siab cov no ob tug poj niam nkaus no txhawb tiag na. Koj twb tau mus koj tseem tso rau av thiab tuav tuav tsawv tiag mas. Twb muab riam koj av kuv cas ntsawg. Xiav taub hau tawm ces tuag xwb mas. Hais lus ntau los nej pab nej. Twb tau qaib noj ces tsis ua kom tsev. Kuv tsis qog. Koj xav tias kuv qog los xav no. Kuv qog. Coj koj tseem nco qab tso ntim tes na. Yog tom koj tsis tuag ntshe yog tim yawg tuav lawm, muab tuav qis zog ntshav tsis los thiaj tsis tuag. Kuv tua ntshav ntau tiag tiag kuv. Yog no kuv tseem nco hmo hluas nkauj, kav liam. Kuv ua tiag na koj saib ntshav, koj saib, yog no tsis tshua txaus siab a. Koj saib koj, peb ua dag yog ntshav li vog no a. Los yog tus kwv tij no yog txiv tseem los peb tuag. Koj nqa kom siab zog, kuv tsis paub, paub koj, kuv hlais tau a. Kuv nim khej tom qaib tsa no koj. Ha? Nrog tau. Tos lauj. Tos peb pem kev laj lauj. Yog tsis tshau dej. Yog tshau los koj fais. Hais kom taum tuaj nraum no laj. Tuag lawm cov no. Saib no, no tej no twb tsis tau quag cov. Koj video nrov nreeb no cov tias lav tham li cas na. Tus tseem foob ces tag kis ces nqa kiag daim duab mus tso saib xwb, nqa daim nam no mus tso tos zuj zus na. Rau tus me kuv mam thaij ne. Ua cas pom noj fais tim xwb a. Puas tau los he, los he a. Nyob twj ywm kuv thaij tau pes tsawg thaj los aus li na. Mas nkawd tsis mus tham hluas nkauj ntshe. Tau.